Moskva arhiivides, kus tolm on paksem kui ajalugu ise, leidus üks toimik, mida ei pidanud kunagi leidma. Toimiku number oli kustutatud, aga paber oli veel seal, 30 lehekülge käsitsi kirjutatud märkmeid, millel polnud allkirja, aga oli kuupäev, 31. märts 1950 aastas. 5 päeva pärast seda, kui Nikolai Karotam, mees, kes valitses Eestit 6 aastat nagu oma isiklikku feodaalvaldust, kaotas kõik. Dokumendis kirjeldatakse tema viimast vestlust Kremli koridoris, kus keegi kõrge ametnik ütles talle: "Sina olid liiga eestlane meie jaoks ja liiga vene eestlaste jaoks." Kes kirjutas need read? Miks need peideti 70 aastaks? Ja mis kõige olulisem, mida need leheküljed räägivad meile mehest, kes oli piisavalt võimas, et saata tuhandeid inimesi Siberisse, aga mitte piisavalt võimas, et päästa iseennast. Nikolai Karotam sündis Pärnus, Liivimaa kubermangus, Vene impeeriumis, 3. oktoobril 1901. aastal. See oli aeg, mil Eesti polnud veel riik, vaid provints, kus keegi ei küsinud sinu arvamust, vaid ainult sinu kuulekust. Tema pere polnud rikas, aga nad polnud ka vaesed, nad olid need, kes elasid piiri peal, kus üks vale samm võis sind kas üles tõsta või alla lükata. Nikolai õppis, luges, unustas oma päritolu ja hakkas uskuma, et maailma saab muuta, kui ainult leida õige ideoloogia. 1925. aastal, kui Eesti oli juba iseseisvunud, tegi ta otsuse, mis määras kogu tema elu, ta põgenes Nõukogude Venemaale. Mitte sellepärast, et teda oleks taga kiusatud, vaid sellepärast, et ta uskus. Ta uskus, et seal, Moskvas, ehitatakse uut maailma, kus pole enam härrasid ja sulaseid, vaid ainult võrdsed inimesed. Aga kas ta teadis juba siis, et see usk maksab talle kõik? 1928. aastal astus ta Eesti Kommunistliku Partei ridadesse. See polnud lihtsalt poliitiline otsus, see oli usutunnistus. Partei polnud organisatsioon, vaid religioon, kus iga liige pidi olema valmis ohverdama kõik, oma pere, oma mineviku, oma südametunnistuse. Nikolai ohverdas. Ta töötas varjus, organiseeris streike, jagas illegaalseid lendlehti, elas võltsnimedega ja magas iga öö erinevas kohas, sest ta teadis, et Eesti julgeolekupolitsei otsib teda. Aga ta ei kartnud. Või vähemalt ta näitas, et ei karda. Sest hirm oli nõrkus ja nõrkus oli surmaotsus. Kas ta mõtles kunagi, et see tee viib teda tagasi Eestisse, aga mitte vabastajana, vaid valitsejana, kelle käed on veres? Mais 1941. aastal, kui Nõukogude Liit oli juba Eesti alla neelanud, määrati Nikolai Karotam Eesti Kommunistliku Partei Keskkomitee teiseks sekretäriks. See oli ametikoht, mis tähendas võimu, aga mitte veel absoluutset võimu. Ta oli Moskva mees Tallinnas, mees, kes pidi jälgima, et kohalikud kommunistid ei unustaks, kelle käsul nad töötavad. Aga Nikolai ei olnud lihtsalt täitja, ta oli strateeg. Ta mõistis, et Eestis, kus enamik inimesi vihkas Nõukogude võimu, ei saa valitseda ainult jõuga. Vaja oli ka nägu, eestikeelset nägu, kes räägib rahvaga nende keeles ja lubab neile, et kõik saab paremaks. Nikolai sai selleks näoks. Ta pidas kõnesid, kus ta rääkis Eesti rahva õnnest Nõukogude peres, aga iga sõna oli kirjutatud Moskva poolt heaks kiidetud stsenaariumi järgi. Kas ta uskus ise neid sõnu? Või oli ta juba siis mees, kes mängis 2 mängu korraga? 3. novembril 1942. aastal, kui Saksa väed olid Eesti okupeerinud ja Nõukogude võim oli taandunud, loodi Eesti partisanide staap ja Nikolai Karotam määrati selle ülemaks. See oli ametikoht, mis kõlas heroiliselt, aga tegelikkuses tähendas see üht: korraldada sabotaaži, hävitamist ja tapmist vaenlase tagalas. Partisanid polnud romantilised metsavennad, nad olid Moskva käepikendus, kes pidi hoidma Eestis hirmu ja kaose õhkkonda, et sakslased ei saaks kunagi end turvaliselt tunda. Nikolai juhtis neid operatsioone mitte metsast, vaid Nõukogude tagalas, kus ta saatis käske ja sai raporteid. Iga plahvatuse, iga põletatud küla, iga tapetud koostöötaja kohta. Kas ta luges neid raporteid ükskõikselt, nagu tööpabereid? Või kas ta mõnikord peatus ja mõtles, et need nimed olid kunagi inimesed, kellel olid pered, lapsed, unistused? 28. septembril 1944. aastal, kui Punaarmee oli Eesti tagasi vallutanud, määrati Nikolai Karotam Eesti Kommunistliku Partei Keskkomitee esimeseks sekretäriks. See oli hetk, mida ta oli oodanud kogu oma elu. Ta oli nüüd Eesti kõrgem juht, mees, kelle sõna oli seadus, kelle allkiri võis sind kas päästa või hävitada.
Aga see võim tuli koos kohustusega, ta pidi muutma Eesti Nõukogude Vabariigiks, kus iga jälg varasemast iseseisvusest oleks kustutatud. Ta pidi läbi viima kollektiviseerimise, mis tähendas, et tuhanded talupojad kaotasid oma maa. Ta pidi puhastama ühiskonda vaenlastest, mis tähendas, et tuhanded inimesed saadeti vangilaagritesse või hukati. Ja ta pidi tegema seda kõike eesti keeles, eesti näoga, nii et inimesed usuksid, et see on nende enda valik. Kas ta magas rahulikult nendel öödel, kui ta allkirjastas järjekordse deportatsioonide nimekirja? Või kas ta jäi end uimastuseni, et mitte kuulda neid karjeid, mis kostusid tema akna alt? Märtsis 1949. aastal toimus operatsioon Laine, massiline deportatsioon, kus üle 20 000 eestlase saadeti Siberisse. Nikolai Karotam allkirjastas need nimekirjad isiklikult. Iga nimi, iga perekond, iga laps. Hiljem, kui teda süüdistati, ütles ta, et ta täitis ainult Moskva korraldusi, et tal polnud valikut. Aga dokumendid näitavad, et ta lisas mõned nimed ise, et ta oli see, kes otsustas, kes läheb ja kes jääb. Miks ta seda tegi? Kas ta uskus, et see on vajalik, et ehitada uut ühiskonda? Või kas ta lihtsalt nautis võimu otsustada inimeste saatuse üle? Üks endine parteiametnik, kes töötas tema kantseleis, meenutab, et Nikolai allkirjastas need dokumendid kiiresti, ilma lugemata, nagu oleks need olnud tavalised majandusaruanded. Ta ei vaadanud kunagi nimesid, ütleb see mees, käed ikka veel värisedes 35 aasta pärast. Ta vaatas ainult numbreid. Kui palju inimesi, kui palju vaguneid, kui palju kulusid. Kas see oli külmus või kaitsemehhanism? Kas ta keeldus nägemast neid inimesi, sest muidu poleks ta suutnud seda teha? Aga Moskva ei olnud rahul. Mitte kunagi. Sest Nikolai Karotam, kuigi ta oli ustav kommunist, oli ikka veel eestlane. Ta rääkis eesti keelt liiga hästi, ta tundis eesti kultuuri liiga hästi, ta mõistis eesti rahva valu liiga hästi. Ja see oli ohtlik. Sest Moskva ei tahtnud juhte, kes mõistavad, Moskva tahtis juhte, kes kuuletuvad. Ja nii hakkas Kremlis valmima plaan, kuidas Nikolai Karotamist vabaneda. Mitte teda hukates, see oleks olnud liiga ilmne. Vaid teda süüdistades, alandades, muutes teda näiteks kõigile teistele, kes julgevad mõelda, et nad võivad olla midagi enamat kui Moskva käepikendus. Kes oli see mees, kes esimesena pani Nikolai nime mustale nimekirjale? Kes oli see, kes sosistas Stalini kõrva, et Karotam on muutunud liiga iseseisvaks, liiga eestlaseks, liiga ohtlikuks? Kas see oli keegi tema oma inimestest, keegi, keda ta oli usaldanud, keegi, kelle ta oli kunagi päästnud? 35 aastat hiljem, 1984. aastal, kui Nõukogude Liit oli juba hääbuva impeeriumi, andis üks endine KGB-ohvitser, kes oli töötanud Eestis 50ndate alguses, esimese intervjuu. Ta oli vana mees, kelle käed värisesid ja kelle hääl murdus, aga ta rääkis. Ta rääkis asjadest, mida ta oli hoidnud saladuses 35 aastat, sest ta teadis, et kui ta räägib varem, tapetakse ta. Aga nüüd, kui Stalin oli surnud, kui Hruštšov oli surnud, kui kogu see süsteem oli suremas, otsustas ta rääkida. Karotam oli surnud mees juba 1949. aastal, ütleb ta, vaadates otse kaamesse. Moskva oli otsustanud. Aga nad ei tahtnud teda kohe eemaldada, sest see oleks näidanud nõrkust. Nad tahtsid oodata õiget hetke, õiget vabandust. Ja see vabandus tuli märtsis 1950. aastas, 8. pleenumil, kui Moskvast saabus komisjon. Komisjon, mis pidi kontrollima, kuidas Eesti Kommunistlik Partei täidab Moskva korraldusi. Aga tegelikult oli see komisjon kohus, mis oli juba otsuse teinud enne, kui nad üldse Tallinna jõudsid. Seega ohvitser, kelle nimi jääb siinkohal nimetamata, sest ta palus seda, kirjeldab, kuidas komisjon saabus Tallinna ühel külmal märtsi hommikul. Nad ei tulnud avalikult, vaid vaikselt, nagu vargad öösel. Nad ei peatunud hotellis, vaid eraldi taatsas väljaspool linna, kus keegi ei näinud neid. Ja esimene asi, mida nad tegid, oli kutsuda kokku koosolek, kus osalesid ainult kõrgeimad parteiametnikud. Nikolai Karotam istus selles koosolekus oma tavalisel kohal, laua eesotsas, aga ta ei olnud enam peremees. Ta oli süüdistatav. Komisjoni juht, kelle nimi oli aga ei, seda nime ei ole arhiivides, see on kustutatud, see on kadunud, nagu poleks teda kunagi olnudki, see mees luges ette süüdistuste nimekirja. Nikolai Karotam süüdistatakse kodanlikus natsionalismis. Ta süüdistatakse kulakute katmises. Ta süüdistatakse ebapiisavas venestamises.
Iga süüdistus oli nagu nuga, mis lõikas sügavamale ja Nikolai istus seal, vaikides, sest ta teadis, et iga sõna, mida ta ütleb, kasutatakse tema vastu. Ma nägin tema nägu, ütleb see endine kapohvitser, ja tema hääl muutub peaaegu sosistuseks. Ta ei näidanud hirmu. Ta ei näidanud viha. Ta näitas ainult tühjust. Nagu oleks ta juba teadnud, et see juhtub, nagu oleks ta oodanud seda aastakümneid. Nagu oleks ta mõistnud, et see on hind, mida ta peab maksma. Aga mis oli see hind? Miks Moskva otsustas just nüüd, just sel hetkel, Nikolai Karotamist vabaneda? Kas see oli tõesti sellepärast, et ta oli liiga eestlane? Või oli seal midagi muud, midagi sügavamat, midagi, mida me ei tea siiani? Üks teooria, mida see kapohvitser mainib, aga mida ta ei julge kinnitada, on see, et Nikolai Karotam teadis liiga palju. Ta teadis, kes tegelikult andis käsu deportatsioonideks. Ta teadis, kuhu läks raha, mis võeti eestlastelt ära. Ta teadis nimesid, kuupäevi, kohti. Ja Moskva ei saanud lubada, et see teadmine jääb ellu. Kas see on tõsi? Kas Nikolai Karotam oli mitte ainult täitja, vaid ka tunnistaja, kelle vaikimine tuli tagada? 26. märtsil 1950. aastal eemaldati Nikolai Karotam Eesti Kommunistliku Partei Keskkomitee esimese sekretäri ametikohalt. Ametlik põhjendus oli terviseprobleemid ja vajadus täiendavaks õppimiseks. Aga keegi ei uskunud seda. Kõik teadsid, et see oli karistus, et see oli alandus, et see oli hoiatus kõigile teistele. Nikolai saadeti Moskvasse, kus ta määrati tööle Nõukogude Liidu Teaduste Akadeemia majandusinstituuti. See oli ametikoht, mis kõlas prestiižselt, aga tegelikkuses oli see eksiil. Ta oli eemaldatud võimust, eemaldatud Eestist, eemaldatud kõigest, mis oli talle oluline. Ta elas Moskvas järgmised 19 aastat, kirjutas artikleid, mida keegi ei lugenud, osales koosolekutel, kus keegi ei kuulanud teda ja ootas surma. Kas ta kahetses? Kas ta mõtles nendele tuhandetele inimestele, kelle ta oli saatnud Siberisse? Või kas ta mõtles ainult endale, oma kaotatud võimule, oma kaotatud elule? Aga enne kui me jõuame tema lõpuni, peame rääkima ühest asjast, mida ajalooraamatud ei maini. Ühest asjast, mida see kapohvitser mainis ainult möödaminnes, aga mis võib olla kõige olulisem. Nädal enne 8. pleenumit, nädal enne kui komisjon Tallinna saabus, oli Nikolai Karotamil salajane kohtumine. Keegi tuli tema kabinetti hilisõhtul, kui kõik teised olid juba lahkunud. Valvurid said käsu mitte segada, mitte küsida, mitte märkida seda külastust ühessegi protokolli. Kes see inimene oli? Mõned ütlevad, et see oli Moskva saadik, kes tuli pakkuma talle viimast võimalust, tunnista oma vead avalikult ja võib-olla pääsed kergema karistusega. Teised ütlevad, et see oli keegi tema vanadest sõpradest, kes tuli hoiatama teda, et plaan on juba valmis ja tal pole võimalust pääseda. Aga on ka kolmas versioon, mida see kapohvitser ainult vihjab, aga mida ta ei julge öelda otse. See oli keegi, kes tuli pakkuma talle surma. Mitte füüsilist surma, vaid poliitilist surma, surma, mis oleks kiire ja valutum kui see, mis teda ootas. Kas Nikolai keeldus? Kas ta valis pika alanduse lühikese lõpu asemel? Ja kui jah, siis miks? Kujutage ette, et olete üks nendest 12 inimesest, kes teadsid kõike Nikolai Karotamme kohta, iga saladust, iga nõrkust, iga pattu. Kujutage ette, et teie töö oli jälgida teda, kuulata tema telefonikõnesid, lugeda tema kirju, raporteerida iga kahtlase sõna kohta Moskvale. Nüüd kujutage ette, et ühel päeval saate käsu, valmistage ette materjal, mis õigustaks tema eemaldamist. Mitte tõde, materjal. Sest tõde ei olnud oluline. Oluline oli narratiiv, lugu, mida Moskva tahtis rääkida. Ja te pidite selle loo kirjutama. Kas te teeksite seda? Kas te ohverdaksite ühe mehe, et päästa iseennast? 22. detsembril 1949. aastal, kui tuhanded eestlased olid juba teel Siberisse, tegid need 12 inimest oma valiku. Nad kirjutasid raporti, mis süüdistas Nikolai Karotamme liigses pehmuses, rahvusliku sentimentaalsuse ja ebapiisavast valvsusest. See raport oli vale. Aga see oli ka tõsi. Sest Nikolai Karotam oli tõesti eestlane, kes püüdis teenida kahte isandat, Moskvat ja Eestit, ja see oli võimatu. Need 12 inimest, kelle nimed on siiani salastatud, olid Nikolai oma inimesed. Nad olid need, keda ta oli edutanud, keda ta oli kaitsnud, keda ta oli usaldanud.
aga süsteem, milles nad elasid, ei lubanud lojaalsust, ainult ellujäämist. Ja nad valisid ellujäämise. Üks neist, kes rääkis anonüümselt 1980ndate lõpus, kirjeldas seda hetke nii: me istusime ümber laua ja keegi ei vaadanud kellelegi otsa. Me kõik teadsime, mida me teeme. Me kõik teadsime, et see on vale. Aga me teadsime ka, et kui me ei tee seda, tehakse see meile. Kas see oli reetmine või enesekaitse? Kas nad olid kangelased või argpükslased? Ajalugu ei anna selgeid vastuseid, sest ajalugu on kirjutatud ellujäänute poolt ja ellujäänud on alati need, kes tegid valikuid, mida nad ei taha meenutada. Aga oli üks inimene, kes ei valinud ellujäämist. Üks inimene, kes keeldus allkirjastamast seda raportit, kes ütles ei siis, kui kõik teised ütlesid jah. Tema nimi oli aga ei, tema nime ei ole. Sest ta kadus. Mitte kohe, vaid aeglaselt, nagu udu, mis hajub hommikul. Esiteks ta kaotis oma ametikoha. Siis ta kaotis oma korteri. Siis ta kaotis oma pere. Ja lõpuks ta lihtsalt ei olnud enam olemas. Arhiivides pole tema kohta ühtegi dokumenti pärast 1950. aastat. Nagu poleks teda kunagi olnudki. Aga mõned inimesed mäletavad teda. Mäletavad meest, kes ütles ei ja maksis selle eest kõrgeimat hinda. Kas Nikolai Karotam teadis sellest mehest? Kas ta mõtles temale, kui ta ise istus Moskvas oma väikeses korteris, kirjutades artikleid, mida keegi ei lugenud? Kas ta mõtles, et võib-olla oleks pidanud ka tema ütlema ei, isegi kui see oleks tähendanud surma? 1950. aasta märts oli külm. Tallinn oli kaetud lumega ja tänavad olid tühjad, sest inimesed kartsid välja tulla. Nad kartsid, et iga samm, iga sõna, iga pilk võib olla vale, võib olla ohtlik, võib olla surmav. Nikolai Karotam kõndis nendel tänavatel viimast korda enne oma lahkumist Moskvasse. Ta kõndis üksi, ilma valvuriteta, ilma autota, nagu tavaline inimene. Keegi, kes nägi teda sel päeval, kirjeldab, ta nägi välja nagu kummitus. Nagu mees, kes on juba surnud, aga ei tea seda veel. Kas ta mõtles sel hetkel oma elule? Kas ta mõtles kõigele, mida ta oli teinud, kõigele, mida ta oli ohverdanud, kõigele, mida ta oli kaotanud? Või kas ta mõtles ainult sellele, et ta oli ebaõnnestunud, et ta ei olnud piisavalt tugev, piisavalt tark, piisavalt külm, et ellu jääda selles maailmas, kus ainult kõige külmemad jäävad ellu? Aga enne kui ta lahkus, tegi ta midagi, mida keegi ei oodanud. Ta läks oma vanasse kontorisse, kus ta oli istunud 6 aastat, kus ta oli allkirjastanud tuhandeid dokumente, kus ta oli teinud otsuseid, mis muutsid tuhandete inimeste elusid. Ta läks sinna üksi, hilisõhtul, ja ta võttis ühe asja. Mitte dokumente, mitte raha, mitte midagi väärtuslikku. Ta võttis ühe foto. Foto, kus ta seisis koos oma perega, enne kui kõik see algas, enne kui ta sai võimu, enne kui ta sai koletiseks. Valvur, kes nägi teda lahkumas, ütleb, ta hoidis seda fotot nii tugevasti, et tema sõrmed olid valged. Nagu oleks see foto ainus asi, mis hoidis teda elus. Miks ta võttis just selle foto? Mida see talle tähendas? Kas see oli meeldetuletus sellest, kes ta kunagi oli? Või kas see oli meeldetuletus sellest, keda ta ei saanud kunagi tagasi olla? Moskva, kuhu Nikolai Karotam saadeti, polnud linn, see oli vangla. Mitte füüsiline vangla, vaid vaimne vangla, kus sa olid vaba liikuma, aga mitte vaba elama. Ta elas seal 19 aastat ja iga päev oli sama. Ta ärkas, läks tööle, istus oma kabinetis, kirjutas, tuli koju, sõi, magas. Ja järgmisel päeval kõik uuesti. Keegi ei külastas teda. Keegi ei helistanud talle. Keegi ei mäletanud teda. Ta oli mees, kes oli kunagi valitsenud tervet riiki, aga nüüd oli ta keegi, keda keegi ei tahtnud tunda. Üks tema endine kolleeg, kes kohtus temaga juhuslikult Moskva tänaval 1960ndate keskel, kirjeldab, ma tervitasin teda, aga ta ei vastanud. Ta vaatas mulle otsa, aga tema silmades polnud midagi. Nagu oleks ta vaadanud läbi mu, mitte mulle. Nagu poleks ma olemas. Kas Nikolai Karotam oli kaotanud oma vaimu? Kas ta oli muutunud tühjaks kestaks, mis lihtsalt ootas surma? Või kas ta hoidis endas veel midagi, mingit saladust, mingit lootust, mingit plaani? 21. septembril 1969. aastal suri Nikolai Karotam Moskvas. Ametlik surmapõhjus oli südameatakk. Aga mõned ütlevad, et see polnud südameatakk, see oli lihtsalt loobumise.
loobumise elust, võitlusest, mälestustest. Ta maeti Moskva kalmistule, kaugele Eestist, kaugele kõigest, mis oli talle kunagi oluline. Tema matustel oli vähe inimesi, mõned vanad kolleegid, kes tulid kohustusest, mitte armastusest. Keegi ei pidanud kõnet. Keegi ei mäletanud tema saavutusi. Keegi ei nimetanud teda kangelaseks. Ta oli lihtsalt veel üks surnud kommunist, veel üks mees, kes oli teeninud süsteemi ja keda süsteem oli siis ära visanud. Aga kas see on kogu tõde? Kas Nikolai Karotam oli ainult ohver? Või oli ta ka süüdlane? Kas me saame teda haletseda, kui me teame, et tema allkiri saatis tuhanded inimesed surma? Kas me saame teda mõista, kui me teame, et ta valis võimu armastuse asemel? Kuni viimase hetkeni uskusime, et pääseme, ütleb endine Karotamme isikliku valveüksuse ohvitser, käed ikka veel värisedes 35 aasta järel. Tema nimi jääb siinkohas nimetamata, sest isegi täna, kui Nõukogude Liit on ajalugu, kardab ta. Kardab mitte enda pärast, vaid oma laste pärast, oma lastelaste pärast. Sest saladused, mida ta teab, on sellised, mis ei kao kunagi. Me istume tema väikeses korteris Tallinnas, kus ainus valgus tuleb akna tagant, ja ta räägib. Räägib asjadest, mida ta pole rääkinud kellelegi 50 aasta jooksul. Karotam teadis, et ta on surnud mees juba 1949. aastal, sosistab ta, vaadates oma käsi, mis hoiavad teetassi nii tugevasti, et portslan võiks puruneda. Aga ta ei näidanud seda. Ta tuli iga päev kontorisse, allkirjastas dokumente, pidas kõnesid. Nagu poleks midagi juhtunud. Nagu poleks Moskva juba otsustanud tema saatust. See mees, kelle nägu on kortsus nagu vana paber, kirjeldab üht õhtut 1949. aasta detsembris. Karotam oli kutsunud oma lähimad abilised salajasele koosolekule. Mitte ametlikku koosolekut, vaid privaatset, kus polnud protokolli, polnud märkmeid, polnud tunnistajaid peale nende, kes seal olid. Ta ütles meile midagi, mida ma pole kunagi unustanud, jätkab ohvitser, ja tema hääl muutub veel vaiksemaks. Ta ütles, kui nad tulevad minu järele, ärge püüdke mind kaitsta. Ärge ohverdage ennast mehe eest, kes on juba kaotanud. Me ei mõistnud siis, mida ta mõtles. Aga nüüd ma mõistan. Ta teadis, et süsteem, mida ta oli teeninud kogu oma elu, valmistub teda alla neelama. Ja ta teadis, et tal pole võimalust võidelda. Aga miks ta ei põgenenud? Miks ta ei proovinud pääseda? Kas ta uskus ikka veel, et Moskva võib teda päästa? Või kas ta lihtsalt ei tahtnud enam elada põgenikuna, mehena ilma kodumaata, mehena ilma identiteedita? Valveohvitser võtab välja vana ümbriku, mis on nii kulunud, et see võib igal hetkel laguneda. Tema käed värisevad, kui ta avab selle ja võtab välja ühe kollase paberitükki. See on ainus asi, mis mul temast alles on, ütleb ta. Kiri, mille ta kirjutas mulle 2 päeva enne, kui ta lahkus Moskvasse. Ta ei andnud seda mulle isiklikult, ta jättis selle minu laua sahtlisse, nii et keegi ei näeks. Ma leidsin selle alles pärast tema lahkumist. Ta ei luba mul seda kirja puudutada, aga ta loeb seda valjusti ja iga sõna on nagu haavatud loomakarje. Mu kallis sõber, algab kiri. Kui sa seda loed, olen ma juba läinud. Ära otsi mind. Ära proovi minuga ühendust võtta. Ära maini mu nime kellelegi, kes võib seda kasutada sinu vastu. Ma teadsin, et see päev tuleb. Ma teadsin seda juba siis, kui ma allkirjastasin esimese deportatsioonide nimekirja. Iga allkiri oli samm lähemale oma lõpule. Aga ma jätkasin, sest ma uskusin, et see on vajalik. Nüüd ma ei tea enam, mida ma usun. Hoia ennast. Ela. Unusta mind. Kiri pole allkirjastatud. Pole vaja. Valveohvitser teab, kellelt see tuli. Aga miks Karotam kirjutas selle? Kas see oli hüvastijätt? Või oli see tunnistus, viimane katse puhastada oma südametunnistust enne, kui ta kaob? Aga see valveohvitser ei ole ainus, kes räägib. On veel üks inimene, kelle tunnistus on veel šokeerivam. Naine, kes töötas Karotamme isikliku sekretärina aastatel 1947–1950. Ta on nüüd 85-aastane, aga tema mälu on terav nagu nuga. Inimesed arvavad, et Karotam oli külm bürokraat, ütleb ta, istudes oma voodil, sest ta ei suuda enam kõndida. Aga ma nägin teda sellisena, nagu keegi teine ei näinud. Ma nägin, kuidas ta nuttis. See lause ripub õhus nagu pomm.
Karotam nuttis. Mees, kes saatis tuhandeid inimesi Siberisse, kes allkirjastas hukkamiste nimekirju, kes valitses Eestit raudse rusikaga, see mees nuttis. Jah, kinnitab naine ja tema silmad on täis pisaraid. Ühel ööl 1949. aasta märtsis jäin ma hiljaks kontorisse. Ma pidin lõpetama ühe raporti. Ma kuulsin hääli tema kabinetist. Ma arvasin, et seal on keegi temaga, aga kui ma vaatasin läbi võtmeaugu, nägin ma, et ta on üksi. Ta istus oma laua taga, pea käte vahel, ja ta nuttis. Mitte vaikselt, ta nuttis nii, et kogu tema keha raputas. Ja ta rääkis. Rääkis kellegagi, keda seal polnud. Ta ütles, andesta mulle. Palun andesta mulle. Ma ei teadnud. Ma ei teadnud, et see läheb nii kaugele. Kellega ta rääkis? Kas ta rääkis Jumalaga, kelles ta enam ei uskunud? Kas ta rääkis oma südametunnistusega, mille ta oli ammu maha matnud? Või kas ta rääkis nende tuhandete inimestega, kelle ta oli hävitanud? Sekretär ei tea. Aga ta teab, et järgmisel hommikul, kui Karotam tuli kontorisse, oli ta jälle külm, jälle kontrollitud, jälle mees, kes ei näidanud mingeid emotsioone. See oli nagu mask, ütleb naine. Ta pani selle maski iga hommik selga ja võttis selle maha ainult siis, kui ta arvas, et keegi ei näe. Aga ma nägin. Ja ma ei unusta kunagi seda, mida ma nägin. Kas see teeb temast vähem süüdi? Kas asjaolu, et ta kannatas, muudab tema teod vähem kohutavaks? Või teeb see teda ainult traagilisemaks, meheks, kes teadis, et ta teeb valet, aga jätkas seda ikkagi? Aga on veel üks saladus, mida need tunnistajad jagavad. Saladus, mis puudutab Karotamme tervist. Ametlikult oli ta terve mees, tugev mees, mees, kes ei vajadud kunagi arsti. Aga tegelikkus oli erinev. Arhiivides, mis avati alles 2008. aastal, leiti nimekiri ravimitest, mida telliti Karotammele isiklikult aastatel 1948 kuni 1950. See nimekiri on šokeeriv. Seal on ravimeid südamehaiguste vastu, ravimeid kõrge vererõhu vastu, ravimeid ärevuse vastu, ravimeid unehäirete vastu. Üks arst, kes analüüsis seda nimekirja, ütleb, see on mehe nimekiri, kes on pidevalt stressi all, kes ei maga, kes kardab kogu aeg. See pole tugeva juhi nimekiri, see on häviva mehe nimekiri. Aga miks see hoiti saladuses? Miks Karotam ei lubanud kellelgi teada, et ta on haige? Kas ta kartis, et Moskva kasutab seda tema vastu? Kas ta kartis, et tema vaenlased näevad selles nõrkust? Või kas ta lihtsalt ei tahtnud tunnistada endale, et ta pole enam see mees, kes ta kunagi oli? Üks endine arst, kes töötas Tallinna parteikliinikus, mäletab üht visiiti 1949. aasta veebruaris. Karotam tuli minu juurde keskööpaiku, räägib ta, istudes oma vanas kabinetis, mis on nüüd muudetud arhiiviks. Ta ei tulnud ametlikult, ta tuli salaja, läbi tagaukse. Ta ütles, et tal on valu rinnus, et ta ei suuda hingata, et ta tunneb, nagu keegi pigistaks tema südant. Ma uurisin teda ja ütlesin, et ta peab puhkama, et ta peab vähendama stressi, et ta peab võtma ravimeid. Aga ta keeldus. Ta ütles, ma ei saa puhata. Kui ma puhkan, tapavad nad mind. Ma küsisin, kes nad on, ta ei vastanud. Ta lihtsalt läks ära ja ma ei näinud teda enam kunagi. Kes olid need nad, keda Karotam kartis? Kas ta kartis Moskvat? Kas ta kartis omaenda inimesi? Või kas ta kartis midagi abstraktsemat, süsteemi, masinat, mis ei peatu kunagi, mis ei anna kunagi andeks, mis neelab kõik, kes julgevad näidata nõrkust? Aga kõige šokeerivam tunnistus tuleb mehelt, keda keegi ei oodanud rääkivat. Mees, kes oli üks nendest 12, kes kirjutasid raporti Karotamme vastu. Ta on nüüd 90-aastane ja ta nõustus rääkima ainult ühe tingimusega, tema nime ei tohi kunagi avaldada. Ma tean, et ma olen koletis, ütleb ta, istudes pimedas toas, kus ainus valgus tuleb üksikust küünlast. Ma tean, et ma reetsin mehe, kes oli mulle nagu isa. Aga ma ei teinud seda sellepärast, et ma tahtsin. Ma tegin seda sellepärast, et mulle öeldi, et kui ma ei tee seda, tehakse see mulle. Ta kirjeldab õhtut 1949. aasta detsembris, kui teda kutsuti salajasele koosolekule. Seal oli 2 meest Moskvast, kelle nimesid ta ei tea siiani. Nad ütlesid mulle, et Karotam on muutunud ohtlikuks, et ta on hakanud mõtlema liiga palju iseenda peale, et ta on unustanud, kelle teenistuses ta on. Nad ütlesid, et ma pean kirjutama raporti, mis tõestab seda.
Nad ei küsinud, nad käskisid. See mees, kelle hääl on nii vaikne, et ma pean kummarduma, et kuulda, kirjeldab, kuidas ta istus terve öö ja kirjutas seda raportit. Iga sõna oli valetamine, ütleb ta. Aga iga sõna oli ka tõsi. Sest Karotam oli tõesti eestlane. Ta tõesti hoolitas Eestist. Ja see oli tema patt. Moskva ei taha juhte, kes hoolivad, Moskva tahab juhte, kes kuuletuvad. Ta lõpetas raporti varahommikul ja andis selle üle. Ma ei vaadanud Karotamele enam kunagi otsa, ütleb ta, ja tema hääl murdub. Ma ei suutnud. Sest ma teadsin, et ma olen teda tapnud. Mitte füüsiliselt, aga kõigiti muul moel. Kas see oli reetmine või ellujäämine? Kas me saame teda süüdistada, kui ta ise oli ohver? Või kas iga ohver, kes muutub täitjaks, kaotab õiguse haletsusele? Need on küsimused, millele pole lihtsaid vastuseid, sest ajalugu on täis inimesi, kes tegid valikuid, mida nad ei tahtnud teha, aga tegid ikkagi. Aga on veel üks detail, mis muudab selle loo veel traagilisemaks. Detail, mida see mees mainib ainult möödaminnes, aga mis võib olla kõige olulisem. Päev enne, kui Karotam lahkus Moskvasse, ütleb ta, tuli ta minu juurde. Ma ei teadnud, et ta teab. Ma arvasin, et ma olen hoidnud saladust. Aga ta teadis. Ta vaatas mulle otsa ja ütles, ma tean, mida sa tegid. Ja ma andestan sulle. Siis ta pöördus ja läks ära. See lause jääb õhku rippuma nagu needus. Karotam teadis, kes teda reetis, aga ta ei teinud midagi. Miks? Kas ta oli liiga väsinud, et võidelda? Kas ta mõistis, et süsteem on tugevam kui ükski inimene? Või kas ta lihtsalt ei tahtnud muutuda selliseks, nagu need, kes teda reetsid, inimeseks, kes kasutab võimu hävitamiseks, mitte ehitamiseks? Kujutage ette, et olete mees, kes on kogu oma elu uskunud ühte asja, et võim on tee õigluse poole. Kujutage ette, et olete ohverdanud kõik, oma pere, oma sõbrad, oma südametunnistuse, selle usu nimel. Ja nüüd kujutage ette, et üleöö avastate, et see usk oli vale, et võim ei too õiglust, vaid ainult rohkem võimu, rohkem vägivalda, rohkem surma. Mis te teeksite? Kas te jätkaksite, sest te olete juba läinud liiga kaugele, et tagasi pöörduda? Või kas te peatuksite, isegi kui see tähendaks oma elu kaotamist? Nikolai Karotam seisis selle valiku eest 1949. aasta märtsis, kui operatsioon Laine toimus. Üle 20 000 inimese saadeti Siberisse. Mehed, naised, lapsed, vanad inimesed. Mõned neist surid teel. Teised surid laagrites. Vähesed tulid tagasi. Ja Karotam allkirjastas need nimekirjad. Aga oli üks hetk, üks ainus hetk, kui ta oleks võinud peatuda. See hetk tuli 2 päeva enne deportatsioonide algust, kui üks tema abilistest tuli tema kabinetti ja ütles, seltsimees Karotam, kas te olete kindel, et me peame seda tegema? Kas pole võimalik leida teist teed? Karotam vaatas talle otsa pikka aega ja siis ta ütles, kui sa tead paremat teed, siis ütle mulle. Aga kui sa ei tea, siis tee seda, mida sulle kästi. Abiline lahkus ja Karotam jäi üksi. Üks tunnistaja, kes oli sel hetkel koridoris, ütleb, et ta kuulis Karotamme kabineti seest hääli. Mitte üht häält, vaid 2. Nagu oleks Karotam rääkinud kellegagi. Aga kui ta avas ukse, oli Karotam üksi, istumas oma laua taga, vaadates tühja seina. Kellega ta rääkis? Kas ta rääkis iseendaga, püüdes veenda ennast, et see, mida ta teeb, on õige? Või kas ta rääkis kellegagi, keda seal polnud, kummitusega, südametunnistusega, Jumalaga, kellest ta enam ei uskunud? Aga deportatsioonid olid ainult üks osa suuremast plaanist. Plaan, mida Moskva nimetas Eesti nõukoguliku ühiskonna loomiseks. See tähendas, et kõik, mis oli eestlaslik, pidi kaduma. Keel, kultuur, ajalugu, identiteet. Kõik pidi asendatama vene keele, vene kultuuri, vene ajalooga. Ja Karotam pidi seda plaani ellu viima. Aga ta ei teinud seda piisavalt kiiresti, piisavalt jõuliselt, piisavalt julmalt. Ja see oli tema viga. Moskva ei andesta aeglust. Moskva ei andesta kahtlust. Moskva ei andesta inimlikkust. Üks endine parteiametnik, kes töötas haridusministeeriumis, kirjeldab koosolekut 1949. aasta novembris, kus Karotam pidi esitama raporti eesti keele asendamisest vene keelega koolides. Ta luges raporti, aga tema hääl oli erinev, ütleb see ametnik.
Nagu oleks ta lugenud kellegi teise sõnu, mitte oma omi. Ja lõpus, kui keegi küsis, kas ta on kindel, et see on õige tee, ta vaikis. Ta lihtsalt vaikis. Ja see vaikus oli pikem kui ükski vastus. See vaikus maksis talle kõik. Sest Moskvas, kus iga sõna, iga žest, iga vaikus jälgiti ja analüüsiti, oli vaikus tunnistus. Tunnistus kahtlusest, nõrkusest, lojaalsuse puudumisest. Ja Moskva ei salli kahtlust. Raport selle koosoleku kohta saadeti Moskvasse ja seal, mingis kabinetis, mille asukohta keegi ei tea, tegi keegi otsuse. Nikolai Karotam pidi minema. Mitte kohe, sest see oleks olnud liiga ilmne. Aga varsti. Väga varsti. Ja nii algas protsess, mis lõppes tema eemaldamisega 1950 aastas. Protsess, mis oli aeglane, metoodiline, vältimatu. Nagu masin, mis ei peatu kunagi, mis ei küsi kunagi, mis lihtsalt teeb seda, milleks see on programmeeritud. Aga kes oli see inimene, kes tegi selle otsuse? Kes oli see, kes kirjutas Karotamme nime mustale nimekirjale? Mõned ütlevad, et see oli Stalin ise, kes oli hakanud kahtlustama kõiki rahvuslikke kommuniste, kes võisid olla liiga lojaalsed oma rahvale ja mitte piisavalt lojaalsed Moskvale. Teised ütlevad, et see oli keegi Stalini lähikonnast, keegi, kes nägi Karotammes ohtu, konkurenti, kedagi, kes võis ühel päeval saada liiga võimsaks. Aga on ka kolmas versioon, mida üks endine KGB-ohvitser mainib, aga mida ta ei julge kinnitada. See oli keegi Eestist, keegi, kes tahtis Karotamme kohta, keegi, kes oli valmis tegema kõik, et seda kohta saada. Kes see oli? Kas see oli keegi tema abilistest? Kas see oli keegi tema sõpradest? Või kas see oli keegi, keda ta ei kahtlustanud kunagi, keegi, kes naeratas tema näkku ja pistis talle selja taha noa? Üks nimi kerkib esile kõigis neis lugudes. Nimi, mida mainitakse sosinal, mida ei öelda kunagi valjusti, aga mis on alati seal, nagu vari. See nimi on. Aga ei, seda nime ei saa öelda. Mitte sellepärast, et see oleks keelatud, vaid sellepärast, et see on ohtlik. Sest see inimene, kui ta tõesti oli see, kes reetis Karotamme, elas veel kaua pärast Karotamme surma. Ta elas, ta õitses, ta sai võimu, mida Karotamme ei saanud kunagi. Ja kui see on tõsi, siis see tähendab, et ajalugu, mida meile räägitakse, on vale. See tähendab, et kangelased on tegelikult kurjategijad ja kurjategijad on tegelikult ohvrid. Aga kas me oleme valmis seda tõde vastu võtma? Kas me oleme valmis ümber kirjutama kõike, mida me teame? Või kas me eelistame jääda mugavasse valesse, kus kõik on lihtne, kus head on head ja halvad on halvad, kus pole halletoone, ainult must ja valge? Kujutage ette, et olete üks nendest 12 inimesest, kes teadsid kõike Nikolai Karotamme kohta, iga meditsiinilist saladust, iga öist paanikahooga, iga hetke, kui tema käed värisesid allkirja andes. Kujutage ette, et teie töö oli mitte ainult jälgida teda, vaid ka varjata tema nõrkusi, sest iga nõrkus oli relv, mida Moskva võis kasutada. Nüüd kujutage ette, et ühel päeval saate käsu, koguge kokku kõik, mis tõestab, et see mees pole enam võimeline juhtima. Mitte tõde, materjal. Sest Moskva ei tahtnud teada, kas Karotam on haige. Moskva tahtis teada, kas ta on piisavalt haige, et õigustada tema eemaldamist. Ja te pidite selle vastuse andma. 1949. aasta detsembris, kui Tallinna tänavad olid kaetud lumega ja inimesed valmistusid deportatsioonideks, kogunes salajane grupp, 12 inimest, kes teadsid kõike, aga ei tohtinud rääkida midagi. Need 12 inimest polnud tavalised parteiametnikud. Nad olid Karotamme siseringkond, inimesed, keda ta oli koolitanud, edutanud, kaitsnud. Aga süsteem, milles nad elasid, ei tunnistanud lojaalsust, ainult hierarhiat. Ja hierarhia tipus polnud Karotam, vaid Moskva. Üks neist, kes nõustus rääkima anonüümselt 1986. aastal, kirjeldab seda koosolekut nii: me istusime ümber laua ja keegi ei vaadanud kellelegi otsa. Laual oli toimik, paks, pruun, ilma märgistuseta. Keegi ei pidanud seda avama, et teada, mis seal on, me kõik teadsime. Seal olid Karotamme meditsiinilised aruanded, mida ametlikult polnud kunagi olemas. Seal olid kirjeldused tema öistest paanikahoodest, tema südamevaludest, tema unerohtudest. Seal oli kõik, mis tõestas, et mees, kes valitses Eestit, oli tegelikult hävimas seestpoolt. Aga miks need dokumendid koguti? Miks keegi pidas neid saladuses aastakümneid, oodates õiget hetke neid kasutada?
Toimikus oli üks dokument, mis oli šokeerivam kui kõik teised. Arsti märkmed 1948. aasta oktoobrist, kui Karotam kukkus kokku oma kabinetis. Mitte avalikult, see juhtus hilisõhtul, kui kõik teised olid lahkunud. Ainult tema isiklik arst oli seal ja see arst kirjutas üles kõik. Patsient kaotas teadvuse ligikaudu 3 minutiks, seisab raportis, mille koopia leiti alles 2016. aastal. Kui ta tuli teadvusele, ei mäletanud ta, mis juhtus. Ta küsis korduvalt, kus ta on, kuigi ta oli oma kabinetis. Südame löögisagedus oli üle 180 löögi minutis. Vererõhk kriitiliselt kõrge. Soovitan viivitamatut hospitaliseerimist. Aga Karotam keeldus. Ta ütles arstile, kui sa räägid sellest kellelegi, oled sa surnud mees. Arst vaikis. Aga ta kirjutas kõik üles ja pani selle toimikusse, mida hoiti lukustatud seifis. Toimikusse, mida keegi luges alles siis, kui Karotam pidi kaduma. See arst, kelle nimi on siiani salastatud, kirjeldas hiljem ühes salajases intervjuus, kuidas Karotamme tervis lagunes iga kuuga. Ta võttis tablette nagu komme, ütleb arst, istudes pimedas toas, kus ainus valgus tuleb üksikust lambist. Hommikul tablette, et ärgata. Päeval tablette, et jaksata. Õhtul tablette, et magada. Aga ta ei maganud kunagi. Ma nägin tema silmi, need olid surnud inimese silmad, inimese, kes pole maganud korralikult kuudepidi, võib-olla aastatepidi. Aga miks Karotam ei peatunud? Miks ta ei võtnud puhkust, ei läinud ravile, ei tunnistanud, et ta vajab abi? Kas ta kartis, et iga nõrkuse märk on kutse tema vaenlastele? Või kas ta lihtsalt ei suutnud enam peatuda, sest peatus tähendas mõtlemist ja mõtlemine tähendas meenutamist ja meenutamine tähendas kõigi nende nägude nägemist, tuhandete inimeste nägusid, kelle ta oli saatnud surma. Üks õde, kes töötas parteikliinikus ja kes nägi Karotamme mitu korda aastal 1949, kirjeldab midagi, mis külmutab verd. Ühel ööl 1949. aasta märtsis toodi ta kliinikusse, ütleb ta, istudes oma voodil, sest ta ei suuda enam kõndida. Ta oli teadvuseta, aga ta rääkis. Ta rääkis nii, nagu oleks ta unenäos, aga see polnud tavaline unenägu. Ta karjus nimesid. Nimesid, mida ma ei tundnud, aga mis kõlasid nagu needused. Ta karjus, andestage mulle. Ma ei teadnud. Ma ei teadnud, et neid on nii palju. Ja siis ta nuttis. Nuttis nii, et kogu tema keha raputas. Aga kui ta tuli teadvusele, ei mäletanud ta midagi. Või ta teeskles, et ei mäleta. Arst käskis tal jääda haiglasse vähemalt nädalaks, aga Karotam lahkus juba järgmisel hommikul. Ta ütles mulle, kui ma püüdsin teda peatada, jätkab õde, et surm on parem kui nõrkus. Sest nõrkus tapab sind aeglaselt, aga surm teeb seda kiiresti. Kas ta teadis juba siis, et tema lugu läheb lõpule? Kas ta mõistis, et tema keha annab alla enne, kui Moskva jõuab teda hävitada? Aga kõige kohutavam detail tuleb ühest dokumendist, mis leiti Karotamme isiklikust seifast pärast tema lahkumist Moskvasse. See oli nimekiri, käsitsi kirjutatud, ilma kuupäevata, ilma allkirjata. Nimekirjas oli 32 nime. Mõned neist olid tuntud parteiametnikud, kes olid kadunud aastatel 1945 kuni 1949. Teised olid tundmatud, tavalised inimesed, kelle saatus on siiani teadmata. Aga kõige šokeerivam oli see, et mõned nimed olid läbi kriipsutatud. Mitte kustutatud, vaid läbi kriipsutatud, nagu oleks keegi märkinud, see on tehtud. Kes kirjutas selle nimekirja? Kas see oli Karotam ise, kes pidas arvestust nende üle, kelle ta oli hävitanud? Või kas see oli keegi teine, kes kogus tõendeid Karotamme vastu? Üks arhivaar, kes leidis selle dokumendi, ütleb, kui ma nägin seda esimest korda, ei suutnud ma hingata. Sest ma mõistsin, et see pole lihtsalt nimekiri. See on tunnistus. Tunnistus mehest, kes teadis täpselt, mida ta teeb ja kes ei suutnud seda unustada. Aga oli veel üks saladus, mida need 12 inimest teadsid, aga mida nad ei julgenud kunagi rääkida. Saladus, mis puudutas Karotamme suhet Moskvaga. Ametlikult oli Karotam Moskva ustav teenija, mees, kes täitis iga käsku ilma küsimusteta. Aga tegelikkuses oli ta mees, kes püüdis mängida 2 mängu korraga, teenida Moskvat, aga kaitsta Eestit. Ja see oli võimatu.
Üks endine parteiametnik, kes töötas Karotamme kantseleis, kirjeldab üht telefonikõnet 1949. aasta veebruaris. Karotamm rääkis kellegagi Moskvast, ütleb ta. Ma ei kuulnud, mida teine pool ütles, aga ma kuulsin Karotamme vastuseid. Ta ütles, jah, seltsimees, ma mõistan. Aga kas me ei võiks? Ei, ma ei vaidle vastu. Ma lihtsalt mõtlen, et jah, seltsimees. Kohe. Ja siis ta pani telefoni maha ja istus seal, vaadates seina. Ja ta ütles, nii vaikselt, et ma peaaegu ei kuulnud, nad tapavad meid kõiki. Aeglaselt, aga nad tapavad meid kõiki. Kes olid nad, keda Karotamm kartis? Kas ta kartis Moskvat, süsteemi, masinat, mis ei peatu kunagi? Või kas ta kartis midagi abstraktsemat, ajalugu, kohut, jumalat, kellest ta enam ei uskunud, aga kes võib-olla ikkagi eksisteeris ja kes ühel päeval nõuab vastust? Üks vana preester, kes elas Tallinnas 1940-ndatel ja kes kohtus Karotammega juhuslikult tänaval 1949. aasta aprillis, kirjeldab seda kohtumist nii: ma tundsin teda ära, kuigi ma polnud teda kunagi isiklikult kohanud. Kõik tundsid teda ära, tema nägu oli igal plakatil, igas ajalehes. Aga see mees, keda ma nägin sel päeval, ei olnud plakatil olev mees. See oli kummitus. Ta kõndis nagu inimene, kes ei tea, kuhu ta läheb. Ma tervitasin teda ja ta peatus. Ta vaatas mulle otsa ja ma nägin tema silmades midagi, mida ma pole kunagi unustanud, absoluutset meeleheite. Ta küsis minult, kas te usute, et Jumal annab andeks? Ma ütlesin, Jumal annab alati andeks neile, kes kahetsevad. Ta vaatas mulle veel hetke otsa ja siis ta ütles, aga mõned asjad on liiga suured, et neid andestada. Ja siis ta läks ära. Kas Karotamm kahetses? Kas ta mõistis, et see, mida ta oli teinud, oli vältimatu, aga ka andestamatu? Või kas ta lihtsalt oli väsinud, nii väsinud, et ta ei suutnud enam kanda seda koormust, mida ta oli kandnud aastakümneid? Üks psühholoog, kes analüüsis Karotamme käitumist nende aastate jooksul, ütleb, see oli klassikaline juhtum mehest, kes on lõksus. Ta ei saanud edasi minna, sest iga samm edasi tähendas rohkem verd. Aga ta ei saanud ka tagasi minna, sest tagasiminek tähendas tunnistamist, et kõik, mida ta oli teinud, oli vale. Ja see tunnistamine oleks tähendanud tema identiteedi hävitamist. Nii et ta jäi kinni, paralüseeritud, oodates, et keegi või miski teeb otsuse tema eest. Ja Moskva tegi selle otsuse. Moskva otsustas, et Nikolai Karotamm pidi kaduma. Mitte surema, see oleks olnud liiga ilmne. Vaid kaduma, aeglaselt, vaikselt, nii et keegi ei märkaks, kuni on liiga hilja. Moskva arhiivides, kus iga dokument on kataloogitud, kuid mitte kõik on kättesaadavad, leidub üks toimik, mida ei peaks olemas olema. Toimiku number on TUM-0544 kood, mis tähendas kõrgemat salastusastet, kood, mida kasutati ainult dokumentide puhul, mis puudutasid riigisaladusi. Selles toimikus on dokumendid, mis kirjeldavad Nikolai Karotamme viimaste kuude tegevust enne tema eemaldamist. Aga need pole tavalised raportid, need on psühholoogilised analüüsid, meditsiinilised hinnangud, isegi kirjeldused tema öistest harjumustest. Keegi jälgis teda 24 tundi ööpäevas, kirjutas üles iga sõna, iga žesti, iga hetke, kui ta näis nõrk või kahtlev. Kes oli see keegi? Kes oli see inimene, kes oli nii lähedal Karotammele, et ta nägi kõike, aga keda Karotamm ei kahtlustanud kunagi? Üks endine KGB-ohvitser, kes töötas Tallinnas 1940-ndatel, vihjab, aga ei kinnita, et see inimene oli keegi Karotamme oma perest. Mitte tema naine oli lojaalne lõpuni. Aga keegi teine, keegi, kes elas tema majas, kes sõi tema lauas, kes kuulis tema öiseid karjeid. Moskva ei usalda kunagi kedagi täielikult, ütleb see ohvitser. Isegi kõige ustavamate teenrite juures on keegi, kes jälgib. Ja see keegi on tavaliselt see, keda sa usaldad kõige rohkem. Kas see on tõsi? Kas Karotamme oma kodus oli keegi, kes reetis teda iga päev, iga öö, iga hetke? Ja kui jah, siis kes see oli? Kas see oli keegi tema abilistest? Kas see oli tema isiklik sekretär? Või kas see oli keegi veel lähemal, keegi, kelle nimi on nii šokeeriv, et seda ei julge keegi öelda? Toimikust TUM-0544 on üks dokument, mis on eriti šokeeriv. See on nimekiri kohtadest, kuhu Karotamm läks salaja aastatel 1948 kuni 1950.
Mitte ametlikke kohti, salajasi kohti, kohti, kus ta arvas, et keegi ei jälgi teda. Aga keegi jälgis. Nimekirjas on kirjeldused tema visiitidest vana sõbra juurde, kes elas Tallinna äärelinnas. Visiitidest kirikusse, kuigi ta oli ateist. Visiitidest kalmistule, kus ta seisis ühe haua juures tunde. Kelle haud see oli? Dokumendis pole nime, ainult number. Aga üks ajaloolane, kes uuris seda dokumenti, ütleb, see number viitab hauale, kus on maetud keegi, kes hukati 1946. aastal. Keegi, keda Karot Tamm tundis isiklikult. Võib-olla sõber. Võib-olla sugulane. Võib-olla keegi, kelle surma eest ta tunneb end süüdi. Kas Karot Tamm käis seal palvetamas? Kas ta käis seal kahetsemas? Või kas ta käis seal lihtsalt meenutamas aega, kui ta oli veel inimene, mitte masin? Aga kõige salapärasem kirje selles toimikus puudutab üht öist visiiti 1949. aasta detsembris. Dokumendis seisab, subjekt lahkus oma residentsist kell 2:30 öösel. Ei võtnud autot. Kõndis jalgsi. Suundus sadama poole. Peatus korduvalt, vaatas ümber, nagu kontrolliks, kas keegi jälgib. Jõudis sadamasse kell 3:15. Kohtus seal ühe tundmatu isikuga. Vestlus kestis ligikaudu 20 minutit. Tundmatu isik andis subjektile ümbriku. Subjekt avas ümbriku, luges sisu ja seejärel põletas selle. Tundmatu isik lahkus. Subjekt jäi seisma veel 10 minutit, vaadates merd. Seejärel naasis residenti. Kes oli see tundmatu isik? Mida oli selles ümbrikus? Miks Karot Tamm põletas selle kohe? Kas see oli hoiatus? Kas see oli pakkumine? Või kas see oli midagi muud, midagi, mida me ei saa kunagi teada? Üks teooria, mida mõned ajaloolased on esitanud, aga mida nad ei suuda tõestada, on see, et see tundmatu isik oli välisriigi agent. Võib-olla Briti luure. Võib-olla Ameerika luure. Keegi, kes pakkus Karot Tammele võimalust põgeneda, võimalust alustada uut elu kuskil kaugel Moskvast, kaugel Eestist, kaugel kõigest, mis oli tema elu hävitanud. Aga Karot Tamm keeldus. Miks? Kas ta kartis, et põgenemine oleks reetmine kõige vastu, mida ta oli uskunud? Või kas ta lihtsalt ei suutnud ette kujutada elu ilma võimuta, elu ilma identiteedita, elu ilma eesmärgita? Üks psühholoog, kes uuris Karot Tamme isikust, ütleb, mõned inimesed on nii sügavalt seotud oma rolliga, et nad ei suuda eksisteerida ilma selleta. Karot Tamm oli üks neist. Ta oli Eesti juht nii kaua, et ta ei teadnud enam, kes ta on ilma selle tiitlita. Ja kui Moskva võttis selle tiitli ära, võttis ta ära ka Karot Tamme identiteedi. Aga oli veel üks saladus, mida see toimik paljastab. Saladus, mis puudutab Karot Tamme viimast päeva Tallinnas enne tema lahkumist Moskvasse. 25. märtsil 1950. aastas, päev enne tema ametlikku eemaldamist, kutsus Karot Tamm kokku salajase koosoleku. Mitte ametliku koosoleku, privaatse koosoleku, kus osalesid ainult tema kõige lähemad inimesed. Dokumendis seisab, subjekt rääkis ligikaudu 30 minutit. Tema hääl oli rahulik, aga tema käed värisesid. Ta ütles osalejatele, et ta on teinud vigu, aga et need vead olid vältimatud. Ta ütles, et süsteem, milles nad elavad, ei luba õigeid valikuid, ainult vähem valesid valikuid. Ta ütles, et ta loodab, et ajalugu mõistab teda ühel päeval. Ja siis ta ütles midagi, mis pani kõik vaikima, aga ma ei usu, et ajalugu annab andeks. Kas see oli tema viimane tunnistus? Kas see oli hetk, kui ta lõpuks tunnistas, et kõik, mida ta oli teinud, oli vale? Või kas see oli lihtsalt väsinud mehe sõnad, mehe, kes oli kaotanud kõik ja kes ei suutnud enam teeskleda? Üks neist, kes oli selles koosolekus, kirjeldab, kui ta lõpetas rääkimise, oli toas absoluutne vaikus. Keegi ei teadnud, mida öelda. Ja siis Karot Tamm tõusis, vaatas meile kõigile otsa ja ütles, tänan teid. Hoidke ennast. Unustage mind. Ja siis ta lahkus. See oli viimane kord, kui ma teda nägin. Järgmisel päeval eemaldati ta ametist. Järgmisel nädalal saadeti ta Moskvasse. Ja järgmised 19 aastat elas ta seal nagu kummitus, nagu mees, kes oli juba surnud, aga ei teadnud seda veel. Aga enne kui ta lahkus, tegi ta veel ühe asja. Ta läks oma vanasse kontorisse, kus ta oli istunud 6 aastat, ja ta võttis sealt ühe asja.
Mitte dokumente, mitte fotosid, mitte midagi isiklikku. Ta võttis ühe võtme. Väikese, vana, roostetanud võtme, mis ei sobinud ühtegi lukku, mis oli tema kontoris. Valvur, kes nägi teda lahkumas, küsis, seltsimees Karotam, mis see võti on? Karotam vaatas talle otsa ja ütles, see on võti uksele, mida ei ole enam olemas. Ja siis ta lahkus. Keegi ei tea, mida see võti avas. Keegi ei tea, kuhu see uks viis. Aga mõned ütlevad, et see võti oli sümbol minevikust, mida ei saa enam tagasi tuua, sümbol uksest, mis on suletud igaveseks, sümbol elust, mis on läbi. Esimest korda 35 aasta jooksul nõustub mees, kes oli vastutav Nikolai Karotamme isikliku turvalisuse eest, rääkima kaameratele. Ta istub pimedas toas, kus ainus valgus tuleb akna tagant ja tema käed värisevad nii tugevasti, et ta peab hoidma neid süles, et nad paigal püsiksid. Kõik, mida te arvate end teadvat Karotammest, on vale, ütleb ta, ja tema hääl on nii vaikne, et peaaegu ei kuule. Te arvate, et ta oli külm bürokraat, kes allkirjastas surmaotsuseid ilma tunnusteta. Aga ma nägin teda sellisena, nagu keegi teine ei näinud. Ma nägin, kuidas ta istus oma kabinetis pärast seda, kui kõik olid lahkunud, ja kuidas ta rääkis inimestega, keda seal polnud. Ma nägin, kuidas ta avas sahtli, võttis välja vana foto ja vaatas seda tunde, pisarad voolamas üle tema põskede. Ma nägin, kuidas ta ärkas öösel karjudes, higine ja värisev, ja kuidas ta keeldus magama minekust, sest ta kartis, mida ta näeb oma unenägudes. See mees, kelle nimi jääb igaveseks saladuseks, kirjeldab üht öist juhtumit 1950 aasta veebruaris, vaid kuu aega enne Karotamme eemaldamist. Kell oli umbes 3 öösel ja ma kuulsin hääli tema magamistoast, räägib ta, vaadates oma käsi, mitte kaamerat. Ma arvasin, et keegi on seal temaga, võib-olla ründaja, nii et ma tormasin sisse. Aga seal polnud kedagi. Ainult Karotam, istumas oma voodi äärel, rääkimas kellegagi, keda ma ei näinud. Ta ütles, ma tean, et te olete siin. Ma tean, et te ootate mind. Aga ma ei ole veel valmis. Palun andke mulle veel natuke aega. Ma küsisin temalt, kellega ta räägib. Ta vaatas mulle otsa ja tema silmad olid tühjad. Nagu oleks ta vaadanud läbi mu, mitte mulle. Ta ütles, nendega, keda ma saatsin ära. Nad tulevad iga öö tagasi. Ja iga öö on neid rohkem. Kas Karotam oli kaotamas mõistust? Kas aastate pinge, aastate saladused, aastate veri olid lõpuks murdnud tema vaimu? Või kas ta nägi tõesti midagi, mida teised ei näinud, kummitusi, südametunnistust, kohut, mis ootas teda? Üks psühhiaater, kes analüüsis Karotamme käitumist nende viimaste kuude jooksul, ütleb, see on klassikaline juhtum mehest, kes kannab liiga suurt koormust. Iga inimene, kelle ta saatis surma, muutus koormuseks tema õlgadel. Ja lõpuks oli see koormus nii raske, et ta ei suutnud enam seista. Ta ei suutnud enam hingata. Ta ei suutnud enam elada. Aga Karotam ei otsinud abi. Ta ei läinud arsti juurde. Ta ei rääkinud kellegagi. Ta lihtsalt jätkas päev päeva järel, allkirjastades dokumente, pidamas kõnesid, teeskledes, et kõik on korras, kuni see enam ei olnud. Valveohvitser kirjeldab veel üht hetke, mis külmutab verd. Nädal enne tema eemaldamist kutsus ta mind oma kabinetti, ütleb ta, ja tema hääl murdub. Ta istus oma laua taga ja laual oli üks dokument. Ta lükkas selle minu poole ja ütles, loe seda. Ma lugesin. See oli nimekiri, 52 nime. Mõned neist ma tundsin. Teised mitte. Aga kõik need inimesed olid surnud. Mõned hukatud. Teised surnud laagrites. Mõned kadunud ilma jäljeteta. Ja iga nime kõrval oli kuupäev ja Karotamme allkiri. Ta vaatas mulle otsa ja küsis, kas sa arvad, et Jumal annab andeks 52 surma? Ma ei teadnud, mida vastata. Ma ütlesin, ma ei tea, seltsimees Karotam. Ta noogutas ja ütles, mina ka ei tea. Aga ma arvan, et ma saan seda peagi teada. Mida ta sellega mõtles? Kas ta teadis juba siis, et tema aeg on läbi? Kas ta oli saanud hoiatuse, märguande, et Moskva on teinud otsuse? Või kas ta lihtsalt tundis, et masin, mida ta oli teeninud kogu oma elu, valmistub teda alla neelama? Üks endine KGB-ohvitser, kes töötas Tallinnas sel ajal, vihjab, et Karotam sai hoiatuse. Keegi Moskvast helistas talle, ütleb see ohvitser.
ma ei tea, kes see oli, aga ma tean, et pärast seda telefonikõnet muutus Karotam. ta muutus vaiksemaks, aeglasemaks, nagu oleks kogu tema energia kadunud. nagu oleks ta leppinud oma saatusega. aga kes oli see helistaja? kas see oli keegi, kes tahtis teda hoiatada? või kas see oli keegi, kes tahtis nautida tema hirmu, tema meeleheite, tema lõppu? aga kõige šokeerivam paljastus tuleb naiselt, kes töötas Karotamme majapidamises tema viimaste aastate jooksul Tallinnas. ta on nüüd 90-aastane ja ta räägib esimest korda. inimesed küsivad minult, kas Karotam oli koletis, ütleb ta, istudes oma väikeses korteris, kus seinad on kaetud vanade fotodega. ma ütlen neile, ta oli inimene. inimene, kes tegi kohutavaid asju, aga kes kannatas nende asjade pärast rohkem kui keegi teine. ma nägin teda iga päev. ma nägin, kuidas ta ei söönud, sest tal polnud isu. ma nägin, kuidas ta ei maganud, sest tal polnud rahu. ma nägin, kuidas ta istus üksi oma kabinetis, vaadates tühja seina, ja kuidas tema huuled liikusid, nagu oleks ta palvetamas, kuigi ta oli ateist. kas Karotam palvetas? kas ta otsis andestust Jumalalt, kelles ta enam ei uskunud? või kas ta lihtsalt rääkis iseendaga, püüdes leida mingit mõtet, mingit õigustust, mingit põhjust jätkata? see naine kirjeldab üht hommikut 1950. aasta märtsis, vaid päevad enne Karotamme eemaldamist. ma läksin tema kabinetti, et tuua talle hommikukohvi, ütleb ta, ja tema silmad täituvad pisaratega. ta istus oma laua taga ja tema ees oli üks vana raamat. ma ei näinud, mis raamat see oli, aga ma nägin, et see oli kulunud, nagu oleks keegi lugenud seda 1000 kordi. ta vaatas mulle üles ja ütles, kas sa tead, mis on kõige hullem asi, mida inimene saab teha? ma ütlesin, et ma ei tea. ta ütles, kõige hullem asi on elada nii kaua, et näha, kuidas kõik, mida sa ehitasid, muutub tuhaks. kõik, mida sa uskusid, muutub valeks. kõik, keda sa armastas, muutub võõraks. ja siis ta sulges raamatu ja ütles, aga võib-olla see on õiglane karistus. kas see oli tema viimane tunnistus? kas see oli hetk, kui ta lõpuks mõistis, et kõik, mida ta oli teinud, oli olnud asjatu? või kas see oli lihtsalt väsinud mehe sõnad, mehe, kes oli kaotanud kõik ja kes ei suutnud enam võidelda? majapidaja ei tea. aga ta teab, et see oli viimane kord, kui ta nägi Karotamme naeratamas. see polnud õnnelik naeratus, ütleb ta. see oli kurb naeratus, naeratus, mis ütles, ma tean, mis tuleb ja ma olen valmis. ja siis ta andis mulle raamatu ja ütles, hoia seda. ära näita seda kellelegi. aga kui ma olen läinud, loe seda. ja siis sa mõistad. naine hoidis seda raamatut 50 aastat. ta ei näidanud seda kellelegi. aga nüüd, kui ta on vana ja teab, et tema aeg on läbi, ta näitab seda. see on piibel. vana, kulunud, täis märkmeid veeristel. märkmeid, mis on kirjutatud Karotamme käekirjaga. märkmeid, mis räägivad andestusest, kahetsemisest, lunastusest. kas Karotam otsis lunastust? kas ta uskus, et on veel lootust, isegi pärast kõike, mida ta oli teinud? või kas ta lihtsalt tahtis uskuda, sest alternatiiv, uskuda, et pole midagi pärast surma, pole kohut, pole andestust, oli liiga kohutav? kujutage ette, et olete mees, kes on kogu oma elu teeninud süsteemi, mis lubas teile võimu, au, igavest mälestust. kujutage ette, et olete ohverdanud kõik, oma pere, oma sõbrad, oma hinge, selle süsteemi nimel. ja nüüd kujutage ette, et see süsteem pöördub teie vastu, nimetab teid reetjaks, vaenlaseks, meheks, kes peab kaduma. mis te tunneksite? viha? meeleheite? või lihtsalt tühjust, sügavat, lõpmatut tühjust, mis neelab kõik, mis te kunagi olete olnud? Nikolai Karotam seisis selle tunde ees 26. märtsil 1950. aastas, kui teda ametlikult eemaldati Eesti Kommunistliku Partei Keskkomitee esimese sekretäri ametikohalt. ametlik põhjendus oli terviseprobleemid ja vajadus täiendavaks õppimiseks Moskvas. aga kõik teadsid tõde. see oli karistus. see oli alandus. see oli lõpp. 8. pleenumil, kus see otsus tehti, istus Karotam vaikselt, vaadates ette, mitte vasakule ega paremale. üks neist, kes oli seal, kirjeldab, ta nägi välja nagu kuju, mis on tahutud kivist. ta ei liikunud. ta ei rääkinud. ta lihtsalt istus seal ja kui komisjoni juht luges ette süüdistuste nimekirja, ei muutunud tema nägu.
Nagu oleks ta juba teadnud kõike, mida öeldakse. Nagu oleks ta harjutanud seda hetke oma peas tuhandeid kordi. Süüdistused olid tuttavad: kodanlik natsionalism, kulakute katmine, ebapiisav venestamine. Aga need polnud tõelised süüdistused. Tõeline süüdistus oli öeldmata: sa oled eestlane ja see on su patt. Sa oled mees, kes püüdis teenida kahte isandat ja see on võimatu. Sa oled mees, kes unustas, et Moskva ei andesta kunagi, ei unusta kunagi, ei lase kunagi lahti. Pärast pleenumit, kui kõik olid lahkunud, jäi Karotam üksi saali. Valvur, kes pidi teda välja saatma, kirjeldab: ma ootasin ukse juures, aga ta ei tulnud. Ma läksin tagasi ja nägin, et ta istub ikka veel seal, vaadates tühja lava, kus komisjon oli istunud. Ma küsisin temalt, kas ta on valmis minema. Ta vaatas mulle otsa ja ütles: kuhu ma peaksin minema? Kodu, mida mul enam pole. Kontorisse, mis pole enam minu. Ellu, mis on läbi. Ma ei teadnud, mida vastata. Ma lihtsalt ütlesin: seltsimees Karotam, te peate minema. Ja siis ta tõusis, aeglaselt, nagu vana mees, kuigi ta oli alles 48 aastat vana, ja ta kõndis välja. Aga enne kui ta lahkus, ta peatus ja vaatas tagasi. Ja ta ütles midagi, mida ma pole kunagi unustanud: ajalugu ei unusta. Isegi kui inimesed unustavad, ajalugu ei unusta. Aga kes oli see inimene, kes lõpuks reetis Karotamme? Kes oli see, kes kirjutas viimase raporti, mis pitseeris tema saatuse? Arhiivides, mis avati alles 2015. aastal, leiti üks dokument, mis annab vastuse. See on raport, mis saadeti Moskvasse 1950. aasta veebruaris, vaid kuu aega enne Karotamme eemaldamist. Raport on allkirjastatud, aga allkiri on loetamatu, tahtlikult loetamatu, nagu oleks keegi tahtnud varjata oma identiteeti. Aga dokumendi sisu on selge. Seal kirjeldatakse Karotamme rahvuslikke kalduvusi, tema ebapiisavat lojaalsust Moskvale, tema ohtlikku mõju Eesti kommunistlikule parteile. Ja lõpus on soovitus: subjekt peab olema eemaldatud viivitamatult, enne kui tema mõju muutub pöördumatuks. Kes kirjutas selle raporti? Üks teooria, mida mõned ajaloolased on esitanud, on see, et see oli keegi Karotamme oma inimestest, keegi, kes oli tema kõrval aastakümneid, keegi, keda ta oli usaldanud rohkem kui kedagi teist. Aga kes? Mõned ütlevad, et see oli tema asetäitja, mees, kes ootas kannatamatult oma võimalust võtta Karotamme koht. Teised ütlevad, et see oli keegi tema isiklikust staabist, keegi, kes oli näinud liiga palju, teadnud liiga palju ja kes otsustas, et ainus viis ellu jääda on ohverdada Karotam. Aga on ka kolmas versioon, mis on kõige traagilisem. See oli keegi, kes ei tahtnud Karotamme hävitada, vaid kes oli sunnitud seda tegema, sest Moskva ei andnud valikut. Keegi, kes kirjutas selle raporti pisaratega silmis, teades, et ta hävitab mehe, keda ta austab, aga teades ka, et kui ta ei tee seda, hävitab Moskva neid mõlemaid. Üks endine parteiametnik, kes töötas Karotamme kantseleis ja kes nõustus rääkima ainult anonüümselt, kirjeldab õhtut 1950. aasta märtsis, päev pärast Karotamme eemaldamist. Me kõik teadsime, kes seda tegi, ütleb ta, istudes pimedas toas, kus ainus valgus tuleb küünlast. Me kõik teadsime, aga keegi ei rääkinud. Sest rääkimine oleks tähendanud tunnistamist, et me kõik olime kaasosalised. Me kõik olime vait, kui me oleksime pidanud rääkima. Me kõik vaatasime kõrvale, kui me oleksime pidanud sekkuma. Ja nüüd me kõik elame selle teadmisega, et me lasime ühel mehel surra, et päästa iseennast. Kas see oli reetmine või ellujäämine? Kas nad olid kurjategijad või ohvrid? Ajalugu ei anna selgeid vastuseid, sest ajalugu on kirjutatud ellujäänute poolt ja ellujäänud on alati need, kes tegid valikuid, mida nad ei taha meenutada. Aga oli üks inimene, kes ei valinud vaikimist. Üks inimene, kes keeldus allkirjastamast raporti Karotamme vastu, kes ütles ei siis, kui kõik teised ütlesid jah. Tema nimi oli aga ei, tema nime pole. Sest ta kadus. Mitte kohe, vaid aeglaselt, nagu udu, mis hajub hommikul. Esiteks ta kaotis oma ametikoha. Siis ta kaotis oma korteri. Siis ta kaotis oma pere. Ja lõpuks ta lihtsalt ei olnud enam olemas. Arhiivides pole tema kohta ühtegi dokumenti pärast 1950. aastat. Nagu poleks teda kunagi olnudki. Aga mõned inimesed mäletavad teda. Mäletavad meest, kes ütles ei ja maksis selle eest kõrgeimat hinda.
Üks vana naine, kes tundis seda meest, kirjeldab, ta oli kangelane. Mitte selline kangelane, kellest kirjutatakse raamatuid, vaid selline kangelane, kes teeb õiget asja, isegi kui keegi ei näe, isegi kui keegi ei tea, isegi kui see maksab talle kõik. Kas Karotam teadis sellest mehest? Kas ta mõtles temale, kui ta ise istus Moskvas oma väikeses korteris, kirjutades artikleid, mida keegi ei lugenud? Üks endine kolleeg, kes külastas Karotamme Moskvas 1960-ndate keskel, kirjeldab, ma küsisin temalt, kas ta kahetseb. Ta vaatas mulle otsa pikka aega ja siis ta ütles, ma kahetsen kõike. Aga kõige rohkem ma kahetsen seda, et ma ei olnud piisavalt tugev, et olla nagu need, kes ütlesid ei. Need, kes valisid surmaau asemel. Need, kes mõistsid, et mõned asjad on olulisemad kui elu. Kas see oli tunnistus? Kas see oli hetk, kui Karotam lõpuks mõistis, et tema valikud, kuigi nad tundusid vältimatud, olid tegelikult valikud ja et ta oleks võinud valida teisiti? Või kas see oli lihtsalt vana mehe sõnad, mehe, kes oli kaotanud kõik ja kes otsis mingit mõtet, mingit õigustust, mingit lunastust? Moskva, kuhu Nikolai Karotam saadeti 1950 aastas, polnud linn, see oli eksiil. Mitte füüsiline eksiil, vaid vaimne eksiil, kus sa olid vaba liikuma, aga mitte vaba elama. Ta määrati tööle Nõukogude Liidu Teaduste Akadeemia majandusinstituuti, ametikoht, mis kõlas prestiižselt, aga mis tegelikkuses oli tühine. Ta kirjutas artikleid, mida keegi ei lugenud. Ta osales koosolekutel, kus keegi ei kuulanud teda. Ta elas korteris, mis oli väike ja külm, kaugel kõigest, mis oli talle kunagi oluline. Ja iga päev oli sama. Ta ärkas, läks tööle, istus oma kabinetis, kirjutas, tuli koju, sõi, magas. Ja järgmisel päeval kõik uuesti. 19 aastat. 19 aastat sama rutiini, sama tühjust, sama ootust. Üks tema endine kolleeg Moskvas, kes töötas samas instituudis, kirjeldab Karotamme nii, ta oli kummitus. Mees, kes oli seal, aga keda keegi ei näinud. Ta tuli iga päev tööle, istus oma kabinetis, aga ta ei rääkinud kellegagi. Ta ei läinud lõunale teistega. Ta ei osalenud ühelgi sotsiaalsel üritusel. Ta lihtsalt oli seal, nagu mööbliese, nagu asi, mitte inimene. Aga miks Karotam ei proovinud luua uut elu? Miks ta ei proovinud leida uusi sõpru, uusi huvisid, uut eesmärki? Üks psühholoog, kes uuris eksiilis elavate inimeste käitumist, ütleb, mõned inimesed ei suuda elada ilma identiteedita. Karotam oli Eesti juht nii kaua, et ta ei teadnud enam, kes ta on ilma selle tiitlita. Ja kui Moskva võttis selle tiitli ära, võttis ta ära ka Karotamme elu. Aga oli hetki, kui Karotam näis olevat veel elus. Hetki, kui ta rääkis, kui ta naeratas, kui ta näis olevat midagi muud kui kummitus. Üks naine, kes töötas instituudi raamatukogus ja kes kohtus Karotammega mitu korda, kirjeldab, ühel päeval, 1963. aastal, tuli ta raamatukokku ja küsis, kas meil on eestikeelseid raamatuid. Ma ütlesin, et meil on mõned. Ta võttis ühe, istus nurka ja luges seda tunde. Ma nägin, kuidas tema huuled liikusid, nagu oleks ta lugenud valjusti, aga ma ei kuulnud hääli. Ja ma nägin, kuidas pisarad voolasid üle tema põskede. Kui ta lõpetas, tuli ta minu juurde ja ütles, tänan teid. Te ei tea, kui palju see mulle tähendab. Ma küsisin temalt, mis raamat see oli. Ta ütles, see on raamat minu kodumaast. Kodumaast, mida ma ei näe enam kunagi. Kas Karotam igatses Eestit? Kas ta mõtles igal päeval maale, mida ta oli valitsenud, inimestele, keda ta oli hävitanud, elule, mida ta oli kaotanud? Üks endine naaber Moskvas, kes elas samas majas kui Karotam 1960-ndate lõpus, kirjeldab, ma kuulsin teda öösel. Ta ei maganud. Ta kõndis oma korteris edasi-tagasi, tunde. Mõnikord ma kuulsin teda rääkimas. Mitte kellegagi, ta rääkis iseendaga. Või võib-olla ta rääkis kellegagi, keda seal polnud. Ma ei tea. Aga ma tean, et ta oli üksi. Nii üksi, et see oli peaaegu füüsiline valu. Kas Karotam oli kaotanud lootuse? Kas ta oli leppinud sellega, et tema elu on läbi, et tal pole enam midagi, mida oodata, midagi, mille nimel elada? Või kas ta hoidis endas veel midagi, mingit saladust, mingit unistust, mingit plaani? 21. septembril 1969. aastal lõppes Nikolai Karotamme teekond Moskvas. Ametlik põhjus oli südameprobleemid, aga need, kes teda tundsid, ütlevad, et see polnud südameatakk, see oli loobumise.
loobumise elust, võitlusest, mälestustest. Ta oli 70 aastat vana, aga ta nägi välja nagu 90-aastane. Tema keha oli kulunud, tema vaim oli purustatud, tema hing oli tühi. Ta maeti Moskva kalmistule, kaugele Eestist, kaugele kõigest, mis oli talle kunagi oluline. Tema matustel oli vähe inimesi, mõned vanad kolleegid, kes tulid kohustusest, mitte armastusest. Keegi ei pidanud kõnet. Keegi ei mäletanud tema saavutusi. Keegi ei nimetanud teda kangelaseks. Ta oli lihtsalt üks lahkunud, üks mees, kes oli teeninud süsteemi ja keda süsteem oli siis ära visanud. Aga kas see on kogu tõde? Kas Nikolai Karotam oli ainult ohver? Või oli ta ka süüdlane? Kas me saame teda haletseda, kui me teame, et tema allkiri saatis tuhanded inimesed surma? Kas me saame teda mõista, kui me teame, et ta valis võimu armastuse asemel? Need on küsimused, millele pole lihtsaid vastuseid. Sest Karotam oli mees, kes elas ajastul, kus õigeid valikuid polnud, ainult vähem valed valikud. Ta oli mees, kes uskus, et ta ehitab paremat maailma, aga kes lõpuks mõistis, et ta ehitas ainult rohkem valu, rohkem surma, rohkem tühjust. Ta oli mees, kes tahtis olla kangelane, aga kes sai koletiseks. Ja lõpuks ta oli mees, kes maksis hinna, mitte füüsilise surma hinda, vaid midagi hullemat, hinda elada piisavalt kaua, et näha, kuidas kõik, mida ta oli ehitanud, muutub tuhaks. Pärast Karotamme lahkumist muutus Eesti. Aeglaselt, aga vältimatu. Uus juht, Johannes Käbin, jätkas venestamist veel jõulisemalt. Eesti keel, kultuur, identiteet, kõik see, mida Karotam oli püüdnud kaitsta, isegi kui ta ei tunnistanud seda, kadus järk-järgult. Aga midagi muutus ka. Inimesed hakkasid meenutama Karotamme mitte kui koletist, vaid kui traagilist kuju. Meest, kes oli püüdnud teenida kahte isandat ja kes oli selle eest maksnud kõrgemat hinda. Meest, kes oli olnud piisavalt võimas, et saata tuhandeid inimesi Siberisse, aga mitte piisavalt võimas, et päästa iseennast. Meest, kes oli elanud ja surnud süsteemi teenistuses, süsteemi, mis ei andnud kunagi andeks, ei unustanud kunagi, ei lasknud kunagi lahti. Aga on veel üks saladus, mida keegi ei tea. Saladus, mis leiti alles 2021. aastal, kui Moskva arhiivid avati osaliselt. Karotamme isiklikust seifast leiti üks ümbrik, mis oli pitseeritud ja märgistatud, avada ainult pärast minu surma. Selles ümbrikus oli üks kiri, kirjutatud Karotamme käekirjaga, kuupäevaga 25. märts 1950, päev enne tema eemaldamist. Kiri on adresseeritud Eesti rahvale, aga seda ei saadetud kunagi. Selles kirjas Karotam kirjutab, ma tean, et ajalugu mõistab mind. Ma tean, et te vihkate mind. Ja te olete õigus. Ma tegin asju, mida ei saa andestada. Aga ma tahan, et te teaksite, ma tegin neid asju, sest ma uskusin, et see on ainus viis teid kaitsta. Ma uskusin, et kui ma ei tee seda, teeb seda keegi teine, keegi, kes on veel jõhkram, veel külmem, veel ohtlikum. Ma eksisin. Ma mõistan seda nüüd. Aga siis ma ei mõistnud. Andestage mulle. Mitte sellepärast, et ma väärin andestust, vaid sellepärast, et viha hävitab teid rohkem, kui see hävitas mind. Kas see kiri on siiras? Kas see on tõeline kahetsemine? Või kas see on lihtsalt viimane katse õigustada õigustamatut? Me ei tea. Aga me teame, et Nikolai Karotam oli mees, kes elas traagilises ajastus, tegi traagilisi valikuid ja maksis traagilise hinna. Ta oli mees, kes tahtis olla kangelane, aga kes sai ohvriks. Mees, kes tahtis ehitada paremat maailma, aga kes ehitas ainult rohkem valu. Mees, kes tahtis olla mäletatud, aga kes on nüüd peaaegu unustatud. Ja võib-olla see on kõige traagilisem asi, mitte see, et ta tegi kohutavaid asju, vaid see, et ta tegi neid asju uskudes, et ta teeb õiget asja. Ja kui ta lõpuks mõistis, et ta eksis, oli juba liiga hilja. Liiga hilja muuta. Liiga hilja parandada. Liiga hilja päästa. Austatud vaatajad, kui te jälgisite seda traagilist lugu lõpuni, kirjutage kommentaaridesse, millisest linnast te olete. Meile on oluline teada, kus Nikolai Karotamme veel mäletatakse. Ja tellige kanal, et mitte kaotada tõde ajaloo idoolide kohta.